ГӀиллакхах хадийна мах буьйцур бу-кх вайн зоьнца ма-аллара. Вайн дуьхьал тӀом дӀабаьлча, вай махка баьхкира пхи-ялх Ӏелам стаг Ӏаьрб-махкара. ТӀаккха уьш Мартан тӀехь, хьалха Мартан тӀехь маьждигехь цара дийцина къамел ду иза, ца хезнарш, ца хуурш дукха бу. Хьуна хӀокху къамелан теш берш вай болуш бу, шуна юкъахь хир бу уьш, Мартан тӀера нах къаьстина. Цара оцу маьждигехь рузбанахь шайн меттиг яьлча, дистхуьлуш, ламаз дӀадижа дийцина цара. Шаьш кегий долуш, шаьш доьшуш долчу хенахь, шайн баккхийчу имамаша, устазаша шайна дуьйцура, и гӀиллакх Ӏамочу меттехь, и ахлакъ дакъа Ӏамочу хенахь, фикъхӀ чу догӀуш долу. Масал далош, нохчий буьйцура шайна. Иштта Кавказехь бу шуна шишанаш олуш, нохчий. ХӀара асхьабийн гӀиллакхаш долуш, лоьман дегнаш долуш нах бу шуна уьш олура боху. СубхьаналлахӀ, ма йоккха цӀе ю иза, ма боккха мах бу и хадийнарг. И хадийнарг бен боцуш леллачу наха хадабайтина бац иза. Дала царна ларам беш, иштта мах хадабайтина кхечу къаьмнашка Ӏеламчу нахе вай дай. И ду дозалла. И ду вай нисдала дезаш дерг. Асхьабийн гӀиллакхаш долуш, лоьман дегнаш долуш нах бу, къам ду и шишанаш. Цара шу дийцчахьана, бералахь дуьйна шу галууш дара шаьш, шу яххьаш галууш дара шаьш. ХӀинца меттиг яьлла, хӀинца дахка ца луш хьийнера шаьш. Уьш баккхий нах бу и дуьйцуш берш, баьхкинарш. Са хеннара нах бу уьш шаьш, бералахь Ӏамийнарг, шайна хезнарг дуьйцуш бу уьш. Иштта шайн шайхаша шу дуьйцучу хенахь шу галууш дара шаьш. ХӀинца тӀом баьлла дуьненна гӀараделира шу хьал, шайна кхуза дахка меттиг хилира. Иштта дон ирс-ирсе шаьш шоьца бохуш, цара дина къамел ду иза. И меттиг а шайн дегӀан гӀело а еш, яьккхина меттиг ю и цӀе. ГӀиллакх, оьздангаллица, доьналлица. Цундела и лардой вай а хир ду уьш Дала мукъалахь, сийлахь хир ду вай Далла гергахь. ТӀаккха Дала ша резачу нахе сий, ларам, пусар дойтуш ду. Иштта хӀара ара а шоьга лерина дара вай, валийша кегий нах гӀарчӀ аьлла чӀагӀлолуш, мал-мала волуш. Мал дала йиш йолуш дац вай, зама муьлхха а хиларх. Дуьне хийцалуш дац, малх ша хьа ма-баллара хьала а бохуш, вахьа буьйцуш бу. Дела хӀара дуьне латтош ву, массо а хӀуманна вай жоьпалле а ду. Цундела гӀодаюкъ ехкина хила веза, баьстина цӀов санна товш вац жима стаг. ГӀодаюкъ ехкина бохург хӀун ду, миччахь хенахь кийча хилар, орцахвала, диканна дӀахӀотта а, гӀиллакх-оьздангалла лело а. Шен, ша леларца, шен ден цӀе йоккхуьйтуш, шен ненан цӀе йоккхуьйтуш ву кӀант. Дика алахь, дика а дена-нанна кхочуш, хьо волчарна, вон алахь, вон а кхочуш. ТӀаьхьенца хьуна жоп хуьлу цунах иштта. Дала шу а, вай массо а нийсонца, гӀиллакх-оьздангаллица, ларамца лела хаарца нисдойла. ТӀаьхье Дала беркате йойла вай. Марша Ӏойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.